Kake ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti. Ewōr aō tōmak bwe elōñ armej rej pok eke naan in. O jet armej rej jiroñtok eō ke ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti, armej rot eṇ elukkuun kijooror in kōtḷọk toiak eo an ak to eo tuon im ej buḷ ak ej jeḷjeḷ kañūr. Ikōṇaan karoñ kōjwōj ke ejjab meḷeḷein in. Meḷeḷein ejjab ṃool. Ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti ej juon naan ej jarjar tok jān jerbal ko ad eḷap aer aorōk. Āinwōt jekadik jeḷā ke ewōr jilu jerbal ilo Ṃajeḷ in an rūtto ro eḷap aer aorōk. Juon jekjek wa, ruo ekkal eṃ, jilu rarō. Bōlen ewōr adwōj meḷeḷe im jej jeḷā bwe jerbal kein rej make wōt eḷap im epen kab lōñ rule ko rej kōṃakūtkūti. Ñe baj jerbal eo naan in ej jarjar tok jāne, ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti, ej jarjar tok jān iien kōtak eṃ. Kiiō jen kajjioñ kōmeḷeḷeiki bwe jen lale eo jekjekin an kar waḷọk naan in. Kab ta eo rūtto ro rekar loe bwe ren kine naan in bwe en kab pukot elōñ armej rainin. Eḷaptata an pok jodikdik ro wōj kōn an jet aḷap pukot er. Ilo kōtak ewōr rule ko jej ḷoori ilo kōtak. Juon, kōjparok mejjin eo bwe en jab bōd. Ruo, jojikin tōpkadu en jiṃwe iien otemjej. Jilu, jokkun aj im kajjijet in aj ioon kādikdik en jokkier wōt juon. Kōn rule kein jilu rekar lo juon naan eo ej kapilōk ri-kōtak bwe ren jab ṃōkaj ilo aer jerbal. Āinwōt ami jeḷā ke jerbal in kōtak ej juon jerbal eo ekadik ban jako iāekwōj ie. Men ṇe iāekwōj. Ñe koṃ naaj baj lale, bōlen ajri ro redik rej jañin loe, ak elōñ aḷap eṃōj aer meḷeḷe bwe ñe ej iien kōt juon eṃ eḷap, ej maattok eṃṃaan in juon aelōñ im wanlōñḷọk ilikin ṃweeṇ im jerbal in iāekwōj ej jino. Kwōḷak lale rej ba juon, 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 ejjeḷọk ṃōjeden. Ejako jojo kōjparok ilo kōtak. Ak rule eo ilo kōtak ej eñin, ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti. Kiiō enaaj ḷak itok ri jāāl eṇ, ālikin aṃ etal im itaakilōñ kōn kādikdik kaṇ kuṇaaṃ, im kwōj ba koto bwe kwōj kōttōpar ṃōkaj eo, koto im kakkije im kajjirere bajjek ilaḷ kōn ḷōṃaro eo ej lelaṃōjṃōj wōt ilikin ṃweiie. Ak eḷak itok ri jāāl eṇ, bwe aolep eṃ ej kōtak ewōr ri jāāl eo aj, bwe en jokkun aj wōt juon, im en jiṃwe jikin mejjin kab tōpkadu. Eḷak item jāāle kādikdik eṇ aṃ, kwōj aikuj mejaḷ aolepen. Eipto iptak aj, im jikin mejjin kab tōpkadu ro ej aolep im idaaptok im jab koṇ. Kiiō ḷōmṇak ṃōk ewi ṃōkaj eo aṃ, ke kwōr ba juon, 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 etal etal, ḷōṃaro eo ej ro ej ḷọḷọk jere eok bwe koto, bwe kwōṃōkaj, eitaak aj bōrwaj. Eḷak itok ri jāāl eṇ im etale, kwōjeḷjeḷ, jeḷjeḷ ñan ñe etōpar tōp eo laḷtata. Ṃōkaj eo aṃ epād ia? Ejako. Eñin, rekar ba ṃōkajkaji, jeḷjeḷi, bōtbōti. Kwōḷak jeḷjeḷ, ḷōṃaro rekar bōt jān eok, rej oktam ṃōkaj. Ak kwe eo kwōr ṃōkaj, kwō oktam bōt bwe kwōj jeḷjeḷ. Ekwe, ikōṇaan kōmeḷeḷeiki bwe armej in ekar jilkintok kajjitōk in, kōnke ekar bōle tarbok. Ejja ilo meram in wōt naan in kab añjwuwuin in bōd ko wōj rej waḷọk im kabwidepene edikḷọk kab ro rekar jaje meḷeḷein naan in. Naan in, ñan jabdewōt ro rej lale, kōnono kake ioon mejatoto in kiiō, ej naan in rōjañ jerbal in kōtak bwe en jejjet im jiṃwe. Eḷaññe kwō kaiur, kwōnaaj jeḷjeḷ, im kwōnaaj bōt. Bwe men eo ekkā likin ṃweiie ilo aer jerbale, iāekwōj. Āinwōt ñe kwōnaaj baj ilọk im lale aer kōtak, lelaṃōjṃōj eṇ ej kijwōtḷọk ñan doon ke ro jej ba juon, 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 bwe rej kōttōpar ilōñ. Bwe en itaak bōrwaj. Ak ri jāāl e, ej ba ḷōṃaro ro, doori aolepen aj kaṇe eo im etal ñan tōp eo laḷtata. Ḷōṃaro rekar ṃōkajtata. Ekwe, ilo iaḷ in kōjparok jerbal kein ad reḷḷap im reppen, ekar jutak naan in bwe en kapilōk e. Ak ikōṇaan kajiṃwe ilo iien in kiiō jọteen in rainin bwe program in ej kajiṃwe bwe ejjab armej rot eṇ ebuḷ an bōtbōt im ej ettōr buul ñan ioon pedped lik. Jab. Men eo ejiṃwe tata, ṃōkajkaji, jeljeli, batbati, kwōn kōjparok aṃ kattak bwe kwōn jab jeljel. Bwe eḷaññe kwōj kōttōpar ṃōkaj, kwōn kōjparoke. Bwe en jiṃwe, bwe ñe ejiṃwe, ṃōkaj eo ṇe. A eḷaññe ebōd, ekwe, 200 jiṃa ajen kwaar kate im ededeḷọk an itaak bōrọj, renaaj aolepe mejal. Im eñin unin an kar rūtto ro ba, ṃōkajkaji, jeljeli, batbati. Jabōnkōnnaan in ej juon jabōnkōnnaan eo ebwe an pukot kōjwōj. Im eṃṃan bwe Alele ekar jab kalimjeke, ak kajjitōk eo ekar itok, bwe en rōjañ jabdewōt bwe ren meḷeḷe ke jerbal in Kattak eḷap an aorōk im pen, jen jab ilen kajjirere kake ñe jej ḷōmṇak in kattak. Jen bōk naan in bwe en adwōj ijuun tōl im jen ḷoor meram in ilo adwōj kōjparok jerbal eo im tiljek kake bwe en ṃōkaj im en eṃṃan. Kōjparok bwe ro ri Kattak im ro ri aikuj ren doori kattak ko aer im aikuj ko aer im ḷoor jiṃwe eo ilo naan in. Bwe ren jab iioon naan ṇe, ṃōkajkaji, jeljeli, batbati. Ekwe eñin meḷeḷein naan eo kajjitōktok kake. Emaroñ in jab kanooj aetok ad etale bwe emeḷeḷe, ak ro raar jab roñjake, ro raar roñjake renaaj jouj im kōnnaanōk er im kōmeḷeḷeik er bwe en meram adwōj meḷeḷe kōn naan kein an rūtto ro ad me jej kōjerbali rainin. Bwe naan kein rūtto ro rejab kini waan, ak raar kōkōnnaan ioon jeḷā ko aer kab tiljekin jerbal ko aer. Kōn men in, Alele program ilo TV ko nejimi ej karoñ kōjwōj kiiō bwe eḷaññe jej kabjer jerbal in kattak ippāer, jen kattak kōjparok. Bwe jen jab iioon naan in kapilōk ṇe ekabūroṃōjṃōj wōt, ewi, ṃōkajkaji, jeljeli, batbati, a ejjab batbat rot ṇe me armej rej buul kake bwe rebatbat. Ekwe, jenaaj kajjioñ ṃōk door jabōnkōnnaan in bwe jejeḷā eḷaññe elōñ kajjitōk im jabdewōt, renaaj iọkwe tok Alele in, im Alele in enaaj jerbali joñan wōt an maroñ.